Oh, Master. That fruit on the tree outside. Would you mind terribly if I ate it? You wouldn't toss me out over a bite of fruit, would you? Only the ignorant see snowfall as heaven's reprimand. That's a saying I heard once. It always returns to me when I'm shivering in the snow. Even still, I often question whether the bitter cold I endured was some kind of divine punishment. Oh, can you imagine a life of pure pleasure? Endless parties, clothes soaked in wine, petals tossed around like chips. Words alone can't capture the ecstasy, the atmosphere. No one cared for the future. All that mattered was the next round of wine, the next song. Shh. Your heartbeat. I can hear it so clearly. I have a little trick, you know? I can sync my heartbeat to yours. Soft and steady. Each time I see you, I hear the shackles on my wrists clinking. Of course you can't see them. You're the one who set me free, after all. But a demon can never truly escape her chains, even if this time I wear them by choice. You're still sleepy too, aren't you? Bear with me, and I'll chase off all those living alarm clocks. Especially that flappy one called Flutterpage. She just flew away. No. I didn't mean to intrude on your dreams, I swear. It was only that I picked this apple blossom and wanted to leave it by your pillow. That's all. I grew to despise the night. There was a time I enjoyed late-night dances and Mama Yalda's midnight snacks. But the night came with the fears of being hunted and gnawing hunger that kept me awake. It was unbearable. Until you freed me, and I finally found joy in the dawn. The fall of night brings with it a touch of madness, in demons and humankind alike. But with humans, it can get truly bizarre. Playing horse skulls like instruments, kissing the rear ends of black cats or goats. And what's worse, they blame it all on demonic influence. A convenient excuse. I never wore flowers in my hair. It felt silly just plucking a plant off the ground. But then I arrived at the heartfelt home. The residents there showed me the true beauty. A flower's gentle fragrance and presence can bring a smile to anyone's face. My sister told me once that weakness was a weapon of its own, and that we should learn not to rely too much on our claws. I never understood her. She could crush anyone's heart with ease, so why go out of her way to hold back? Oh, did you pick up that lovely scent of apple? It's the perfume I picked just for this dress. That floating apple recommended it to me. Who better to judge an apple than another apple, right? I have never paired well with complicated moral philosophies. Argue as you like, but the most valuable and dependable things in this world are gold and gems. There has never been a time or place where a jewel could not buy you a lovely roast chicken. But no one trades in lofty ideals when their stomach is rumbling. You always
always seem to know just exactly what I'm about to say or do. Could it be you're a succubus like me? Perhaps a better one at that. Oh, I still haven't quite figured out what you truly desire. I couldn't help but notice how often you go out of your way to help others. Often with no reward. Oh, me? No, I wasn't talking about myself. Helping me came with quite the reward. I'm sure you'd agree, Master. There seem to always be fun events and get-togethers going on here. Yet I notice, people here don't treat pleasure as the sole purpose of life. I used to think that kind of self-restraint was impossible. I met that dear girl the other day. She was hosting a wedding in paradise for 2 of her dolls. I suppose she didn't know that romance had no place in paradise. Fortunately, I set things right, and we prepared some much better decorations. Would you care to join us? I admit it. I've made an awful mess of things more than once. I thought that blind obedience would shield me from harm. But it only left me more restrained. I will satisfy your every need. Come here. Let's see who's bothering you. I've never been good with restraints. This may sting. Embrace it. You won't refuse me. Why so scared? I shall savor this. Like crushing a grape. Let's fall together. The feast begins. I'll bring you to paradise. Trust me. You'll pay for this. How annoying. What sort of reward will there be? Gems? Gold? A sweet dream of you? I wouldn't say no to a roast chicken. To be sober isn't always a blessing for me. It tends to stir up my hunger. That said, I wouldn't say that I miss being rolling drunk either. Unless there's something worth celebrating? Oh, what's that? Oh, you're too young to drink. I have been exiled, cast out, and pushed away again and again, running from one place to the next. Oh, please, tell me, Master, this is where I belong, isn't it? 마스터, 나무에 달린 열매를 좀 먹어도 될까? 고작 열매 하나 때문에 나를 여기서 쫓아내지는 않겠지? 눈을 신이 내린 벌이라 생각하는 건 무지한 자뿐이다. 눈 속에서 덜덜 떨 때 그 말이 떠오르더라. 오랫동안 생각해봤지만 내가 벌을 받고 있는지 아직도 모르겠어. 사치스럽게 살아본 적 있어? 모두가 와인으로 얼룩진 옷을 입고 메달을 카지노칩으로 쓰며 즐기기만 하는 그런 뒤집힌 세상을 어떻게 묘사해야 할지 모르겠어. 아무도 미래를 신경 쓰지 않고 와인 한 잔과 노래만 신경 쓰는 그런 세상 말이야.
갈비뼈 아래에서 고동치는 리듬이 들려. 약간의 꼼수만으로도 우리의 심장박동을 서서히 맞출 수 있어. 마스터를 볼 때마다 손에 찼던 족쇄가 철컥거리는 소리가 들려오는 것 같아. 이미 빼줬으니까 당연히 안 보이겠지. 스스로 원해서든 어쩔 수 없든 족쇄를 차는 건 악마의 전통이야. 아직 많이 졸려 보이는데 내가 귀찮은 녀석들 다 쫓아줄게. 특히 그 플러터 페이지는 날아가 버렸어. 도망치는 건 정말 빠르네. 아니야. 마스터의 꿈을 엿보려던 게 아니야. 절대로. 난 그냥 신선한 사과꽃을 베개 옆에 두려고 했을 뿐이었어. 난 밤이 싫어. 무도회나 알다 할머니의 야식도 밤에 있지만 그런 것들보다 더 많은 건 무서운 추격과 배고파서 잠들지 못하는 불안함이니까. 마스터가 계약을 파기해주기 전까지는 항상 새벽이 오기를 간절히 바랬지. 밤은 언제나 광기를 불러일으켜. 그건 대상이 인간이든 악마든 다 똑같아. 말의 두개골을 두드리며 연주한다던가 검은 고양이나 염소의 엉덩이에 입을 맞춘다던가. 그런 이야기를 꽤 많이 들었지만 그 중에서도 가장 기이한 건 항상 악마에게 현혹돼서 그랬다고 한다는 거지. 난 그런 멍청한 짓은 한 적 없는데 말이야. 난 꽃으로 장식을 만드는 게 싫었어. 귀하지 않은 데다 금방 시들잖아. 그런데 열정의 집에 가니까 쉽게 얻을 수 있으면서도 사람을 즐겁게 하는 장식이 되더라고. 그제야 꽃의 아름다움을 깨달았지. 해로움과 연약함 또한 하나의 무기야. 날카로운 발톱만으로는 사람을 해칠 수 없다고 언니가 그랬어. 언니는 심장도 쉽게 으깨버릴 수 있으면서 왜 벨이 몇 알은 부드럽게 으깨는 걸까? 혹시 새콤달콤한 사과 냄새 나지 않아? 그건 내가 이 치마에 맞춰 준비한 향수야. 그 날아다니는 사과가 같이 골라줬어. 사과가 인정한 향이니 믿어도 되겠지? 어때? 나는 그들이 이야기하는 공허한 진리를 듣고 싶지 않아. 진짜 빛나는 건 당연히 보석과 황금 아니겠어? 도망칠 때 보석은 로스트 치킨으로 바꿀 수도 있잖아. 내 말이 틀렸어? 배가 고플 때 진리 같은 게 귀에 들어오겠어? 마스터는 항상 내가 무엇을 원하는지 아는 것 같아. 설마 상대의 마음을 꿰뚫어보는 서큐버스야? 나보다 더 대단한 것 같아. 난 마스터가 무엇을 원하는지 모르겠던데. 마스터는 가끔 아무 이득도 없는 일을 하네. 나를 구한 거? 아니, 내 얘기가 아니야. 나를 구한 건 당연히 이득이지, 마스터. 이곳에서도 사람들은 모여 게임을 하고 즐기지만 그것이 삶의 전부라고 여기지는 않아. 하지만 예전에 난 그게 당연한 줄 알았어. 삶에 그 선택지밖에 없는 줄 알았지. 그 사슴을 우연히 만났어. 두 인형에게 무슨 낙원의 결혼식을 열어주고 있더라. 하지만 연인이 결국 낙원에서 쫓겨난다는 건 모르는 것 같아서 내가 알려줬어. 어제 새로운 소품 세트를 만들었는데 마스터도 같이 놀래? 난 항상 실수해. 일을 망치거나 사람을 화나게 하지. 그래서 전에는 가끔 누군가 명령을 내려주면 훨씬 더 쉬울 거라고 생각했어.
그 포도덩굴이 나를 묶는 족쇄라는 걸 잊고 순종하며 포도 몇 알을 얻었지. 마스터의 뜻대로 해. 누가 마스터를 화나겠지? 난 절제할 줄 몰라. 악마의 축복. 거절은 거절이야. 무엇이 두려워? 달콤하네? 마치 베리를 으깨는 것처럼. 함께 타락하자. 향연의 개막. 날 믿어. 내가 낙원으로 보내줄 테니까. 후회하게 될 거야. 흥을 깨네. 어떤 상을 받을 수 있어? 보석? 황금? 아니면 마스터가 나오는 꿈? 로스트 치킨도 좋아. 난 의식이 또렷한 게 싫어. 그건 보통 배고픔을 뜻하거든. 그렇다고 만취한 연애를 그리워하는 것도 아니야. 마스터가 무언가 축하할 일이 있으면 다르겠지만. 아직 술 마실 나이가 아니라고? 정말? 난 늘 집에서 쫓겨났어. 칠흑 같은 밤을 도망다녔고 겨우 운 좋게 다음 집을 찾아갈 뿐이었지. 마스터, 여기가 내가 마침내 머무를 마지막 안식처겠지?